Hello friends, phaing kaham joto no. Aini mung khe Birendra Reang, ang khe motivational speaker, ang khe business trainer tong. Ang tini sakhnarnai The Secret of Success Story. The Secret of Success Story, mane chung bekhe success ong thanai abo ni tui ye khe ang khe kaukma sakhnari nai. Bo khe kaukma khe chung bekhe success ong thanai man khe kaukma. Bo khe keha brouh ska, bung khe bo ekdom successful ong ye kakhouh ye uana chinta kroi khe, successful khe, bini dei khe nouhkhong mairang kaham kaham khe tongchum bo ska. Bung khe betha success ong chu bung keha brouh bai malai pho, bung khe bo already successful ongpai ha. Success ongpai ha mane kma bung khe already kakhouh pai ha, kakhouh pai ye bung khe ekdom luxury life khe tong na keha brouh ha khe ska. Hing khe kma na bung no thangsong ha bo kakhouh chunaiha brouh, successful ong chunaiha brouh pho, bung no thangsong ang pho bekhe nung dei khe successful ong nai, ang kma kam khe khe bekhe saohthai khe ang bekhe successful nai hing ye thangsong ha pho a brouh ha no. Hing khe kma na, abo successful ongnaiha brouh bung no khnai aidroih yo phai di, ang sakhnari nai hing kchai ha. Hing khe kma na, kchai khe abo successful ongnaiha bung khe bo tui yo thanng naisao tong ha pho ska, tui rkong wo thanng ye. Hing khe abo success ong chunaiha, mane kakhouh thanng chunaiha brouh bung pho phaija ha aro bung ringmo zaga wo. Successful ong thanaiha brouh bung kma khe la, bung souhphai ha hing khe, bung souhphai ha hing khe bung abo tui kthu wo kasing ri ha. Tui kthu kasing ri gongnan jora souh ri ha, uchih taha kthu wo tna ha abo, jese tui kthu wo bung kasouh yama zaga souh khe ekdom rom ye abo tui yo skluh tong ha pho ska. Abo kakhouh mane successful ong chunaiha brouh no kma khe la bung. Abo purthimbi yo success ong ye bini dei khe uana chinta kroi khe tong chunaiha brouh bung no kma khe la, gongna rom ye tui skluh tong ha tui kthu wo souh khe. Ekdom skluh tong ha khe kma la. Skluh tong khe ekdom bsaoh somsa pai thanng pho khe ska de, tui skluh tong khe ba. Hing khe bsaoh somsa pai thanng pho khe bung tei ha sosa la ha. Sosa la phi ye hakhong wo tuiphai ha. Tuiphai pho khe bung no prosno khe pho abo tui skluhnaiha mane successful ong thanaiha. Abo success ong thanaiha mane bung khe kakhouh painaiha ska. A brouhha bai song ha abo bung tui skluhmo brouh ano song ha pho. Nung jese bai tui yo kluh tong pho kma bisi na. Sobse nung kma no nang, kma no mai chu ha pho, nouhba hing sa ou. Mane rangma lanai khe nouhba snam ri khe ne, nouhba hing sa ou. Hi abo mai mchumo dei khe jese bai nini thing yo tongnai, aphuh se nung. Abo khe tong ha hing si khe se nung successful ong mai nai. Mamo khe nung abo mai mchumo no mai khe success ong thanai. Hi abo dei khe mai mchumo jodi se nini bsaoh kroi hing khe nung successful le ongmai ya hing sa ou. Hi abo ni sari chung pho purthimbi yo chung je kunu kma, je kunu kam le khe le khe mai ou. Arphuh nung mai mchumo, ong chumo, abo dei khe mai mchumo rao kroi se hing khe chung kunu din successful ongmai ya purthimbi le. Hi bo bai kma je pho chung je kunu successful de ong chu, kma ong chu, abo dei khe ong chu hing khe kma phi chini mai mchumo se ta ktor. Nini mai mchumo kroi hing khe nung successful ongmai ya. Nung muha pho khe mai ya purthimbi, abo bai kma nung je purthimbi yo kma khe mchu. Nung khe mchumo le kma bron phai phi nini mai mchumo no hoite se phai nai. Nini mai mchumo ktor ktor ong khe nung samung pho ktor ktor no tangmai nai, plus nung maimo pho ktor ktor no mai thai abo bai. Rom di nai di ska, chung hor msung khe kma bekhe hor steh msung khe tungmo pho kom no tung nai. Hor ktor khe msung hing khe kma phi tungmo pho betha no tung nai. Abo ni sani imang steh nai khe bo chini, imang steh nai khe maimo pho steh no ong nai. Mai mchumo steh hing khe maimo pho steh no, mai mchumo ktor ong khe bo maimo pho ktor nai plus hor ktor msung khe hor tungmo pho ktor no, abo ni sani mai mchumo ktor ong khe se nung maimo pho ktor ong nai. Abo mo pana kma phi nang mai mchumo se ktor ong nai nang nai, nang mai mchumo rao kroi hing si khe chung purthimbi le successful ongmai ya. Bo hing khe kaukma khna ye khna thanng hing si khe joto no share khe sa di bo kaukma. Bo kaukma khna ye chung pho buskang wo haba lanai khe nai. Hing khe nang joto like ri sa di aini video no, asuh no nang like ri nai ang tre kha bahcha ye bodei khe kaukma kaham kaham nang no share khe mai nai. Hing khe nang subscribe khe sa di, asuh no nang subscribe khe nai bikhlai skang bo aini di ma tre, bodei khe ma tre video kaham kaham bikhlai skang mai so nai abo bai. Joto sal kaham, thank you.